sa cellphone. Amo iski chairman. Hi SK, good morning. Hello Lala, good morning. Hello, iski chairman. Hello boy pa. Dili boy paak na lang vlogs. Na lang vlog boy ka. Wala to siya. May boy paak, peace out na to. Iwala to sa YouTube channel. Na mo iski asa saan ka punta iski? Matubig po an. Asa? Saan? Arabia, Ato kag San Francisco? Saudi. Ano naman? Bunawon. Babaw ka mang among barangay tanod si Padong. Asa may kay sorry mo jung na mana magpasko gahapon ra. Jo. Magbagong tuig na ka. Pero akong amigo si Halyuren Daryl Ator. Shout out kung Daryl Ator. An Padong Air. Ha? Mugani. Pero ako amigo Daryl Ator. Halyuren. Shout out kung Halyuren sniper yung motor 155. If ay na dong. No. Shout out kung Daryl Halyuren. Shout out. Si Padong among barangay tanod si Padong. Dar, among barangay tanod si Padong atong barangay tanod. Dong, sa istorya nimo, naka-duty ron wala. Dong, naka-duty wala. Nangutan ako nimo. Pero sa Padong bayang ko na ni mo ni isog dis kabangahan, oy, kalupi gani. Ako man ni amigo. May po nimo ga maghalubla kasi itong magbalay, libilado. Magbuhos anang kaya weldingan kay dili parang dili ko kalas og alambre. Welding na lamang dong sa. Muna yung barangay tanod ang diris kabangahan sa Padong. Dako nig bonus rong duloy, tagaan ni rong bonus. Sa kalibo daw yatag ani. Karon katapusan sa Disyembre. Dong sa? Sa Ismail. Sa Ismail di ay. Wa ko kabalo bitaw pilay bonus ani. Sorry res mga followers. No, muni mantas diris kabangahan.